Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mancing di muara lagi. Setelah sekian lama tidak pernah ke sini. Sampai di sini airnya keruh. Saya ditemani dengan Ajis Setiawan. Airnya keruh karena surut dan ternyata Ajis setrek. Ikan apakah yang didapatnya? Kita lihat pemirsa. Dia setrek. Kita lihat. Uhui. Ternyata ikan selam. Ternyata ikan selam. Ajis tidak patah semangat. Wah, dia strike bro. Kita lihat. Apakah ini? Oh, goyangnya dia ini. Kita lihat. Karena apakah itu? Wah, sudah melengkung. Tapi ikannya ikan hati. Wah, patin. Patin muara bro. Wah, patin. Patin muara. Oke, sampai sore airnya tetap keruh. Oh, keruh. Dangkal mau mancing kakap, yang makan malah udang galah. Dapat udang galah. Teng dong. Lumayan. Kali ini 2 seri. Dapat 2, satunya kecil udang galah. Ya segini. Goreng sekali lawan. Keadaannya sudah mulai malam, itu bulan sudah mulai bersinar. Apakah kita akan mendapatkan lagi tambahan ikan atau udang malam ini? Cukup sekian hari ini. Besok kita akan mancing lagi. Kita pulang dulu guys, karena di sini semakin malam sangat berbahaya. Ada suara-suara hewan liar, kayaknya ada suara harimau. Kita harus cepat-cepat ini. Itu Ajis melihat sekitar, dia ketakutan. Kita dikejar-kejar. Oke bro. Wah, bro, ada suara, ada suara. Bro, ada suara, ada suara. Oh, capek sekali lari-lari. Karena tadi ada suara hewan liar. Kembali lagi di vlog kita selanjutnya ya.
saya ada di Startup sini. Tapi